Celebrem ja el recital. Com sempre, un moment per a disfrutar de l'art, de la poesia, de la paraula, com no, també del teatre i sobretot de la música i del treball que han organitzat tots, que heu organitzat tots els companys des de l'ESO a batxiller. Com sempre, el primer aplaudiment va per a totes les profes del Departament de Llengües que ho han treballat moltíssim durant aquests dies a contrarrellotge. I el segon aplaudiment, òbviament, per a Paqui i tots els músics que tenim i que són el cor. Claro que sí. Ara, queda la part important. Nosaltres ja som majors. Ja no som ni de primerito, ni de segundito, ni de tercerito. Ja tenim una edat, una maduresa que en alguns casos encara està allà per arribar. Però anem a comportar-nos, sí? Anem a aplaudir quan toca, si ens agrada, si no ens agrada, doncs oye, no aplaudim. Però ni fer burla, ni fer el burro, sí? Perquè estem en un teatre i sobretot per a respectar el treball que han fet els nostres companys, tant profes com alumnes, perquè han sigut moltes setmanes de dedicació. Així que només queda que disfruteu, que gaudiu de la música, de la poesia i que visca este 7è recital poètic. Anem allà! Perfecto, grabando. Sí.
Mi madre con montito. Mi madre, yo cuando no soy muy Cuentu melpomene, semen nascenten placido lumine videris, ilum non labor ismus. Canabis pugile, non ecos impier, urodoker acaico victore. Ne queres bellicaeris, fornatum foris ducem, quod regum contuderit minas. Ostendet Capitolio, sed quae tibur aquae fertile praeflunt, et espisae nemorum, coma effingen aeolio carmine nobilem. Romae principi Publium, dignatur subones inter amabilis, vatum ponere mecoros. Et dente minus mordior inguidio, o testudinis aurae, dulcem quae strepitum pieri temperas. O muni quaquam prescribus, natura clini si libera solum, totum muneris obtui est. Quod monstro digito, praeterium Romae fidicem lirae, quod spiro et placeo, si placeo tuum est. Es que no sé, yo he visto que no, nos queda otra más. Loco. When I'm down, and all my soul so weary. When troubles come, and my heart bothers me. Then I'm still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I'm strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life without its hunger.
Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. He escrit infinites vegades sobre prínceps i princeses, sobre promeses d'amor eternis, aquell bes ple de màgia que despertava princeses adormides, aquell conte de fades i boscos encantats on tot té un color especial, finals feliços on tots acaben minxant anissos, les vegades que es diuen t'estime i les vegades que ho he dit jo. Els besos no curen tot. A mi em desperta el maleït despertador. No perd sabates de cristall. No porte tacons. El meu llit es queixa cada nit. La nit és cada cop més freda. Els princes blaus es destenyisen. I jo, per la corona que em fa princesa. Tot em queda en un full en blanc i amb un llapis que me dona entre les mans. Doncs no. No totes les princeses tenen el cabell llarg, ni totes són roses. No és cert. Podríem dir que totes són boniques, però no com tu et penses, no com ho has vist a les pel·lícules, perquè supose que és a les pel·lícules que ho has vist. Que les princeses són roses, boniques, que tenen el cabell llarg i sedós i que enduen vestits de gasa. Potser hauríem d'admetre que totes són boniques, però no així, saps? No fràgils, ni etèries ni volàtils. Algunes, saps, tenen una bellesa rara, inquietant, oscura. Per això no podem deixar de mirar-les i ens arrosseguen amb una força més oscura encara, com l'aigua negra del riu. Algunes princeses tenen una bellesa terrible que xupla l'ànima i la buida. Són boniques, d'acord, totes ho són, però no totes són roses. Ni tenen els cabells llargs, ni tenen un príncep, saps? Per ser princesa no cal que hi hagi un príncep. Tampoc, no totes les princeses duen sabatetes de taló, ni es deixen fotografiar per darrere mentre pugen les escales d'un palau ben visible. Les princeses que no coneixes agafen les passa quan cal, i van a cavall, i viuen a palaus invisibles, i defensen regnes que no són de cap repare, sinó d'elles, només d'elles, i si cal, tallen caps i rebenten cuirasses. No te'l cregues quan et diuen que les princeses tenen el cabell llarg i rossos i la pell fina, com pa d'àngel. Algunes tenen el cabell curt i rabiosament negre i van a cavall o en bicicleta i es fan crostes als genolls, s'embruten les mans i els peus i naden despullades en l'aigua gelada del riu per a després eixugar-se al sol com fardatxos. I fa molt de soroll quan riuen. Tornen a casa pel camí del bosc, amb els peus descalços i l'olor de la terra adherida per sempre a la pell,
als cabells, al ventre. Tornen a casa, amb gana de lloba, i mengen pa, i olives, i mel. Res i ningú no es pren la vida. Si bastasen un par de canciones para que desde el cielo nos llovieran antiguos amores que una noche se fueron. Puede pasar, hasta el desierto se puede llenar con agua de mar. Si bastasen dos simples canciones para unirnos a todos, yo podría cantarlas tan fuerte que me oyeran los ojos. Puede ocurrir, hasta los muros que nunca pensamos se pueden abrir. Si bastasen las grandes canciones para hacer una mano, se podrían hallar 1000 razones para ser más humanos. Puede pasar, para dejar de acudir al remedio de la caridad. Dedicadas para los que están abandonados, dedicadas para los que están con un futuro indiferente, sin un pasado, sin un presente. Dedicadas para los que están desesperados, dedicadas para los que están sumidos en un sueño muy profundo, más fuera que dentro de este mundo. Si bastasen un par de canciones para hacer bien las cosas, se trajeran 1000 ilusiones de sueños de rosa. Un corazón que nos transmite a latir el calor de la fuerza del sol. I can still recall all last summer. I still see it all. Walks along the sand, laughing in the rain. All last summer, memories that remain. I can still recall our last summer. I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain.
or last summer, memories that remain. We made our way along the river, and we sat down in the grass by the Eiffel Tower. I was so happy we had met. It was the age of no regrets. Oh yes, those crazy years. That was the time of the flower power. But underneath, we had a fear of flying, of growing up. I can still recall all last summer. I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. All last summer, memories that remain. A fear of slowly dying. We took our change, like we were dancing our last dance. I can still recall our last summer. I still see it all. In the tourist jam around the Notre Dame. Our last summer. Walking hand in hand, Paris restaurants. Our last summer, morning croissants. Living for the day, worries far away. Our last summer, we call laugh and dance. And now you are working in a bank, a family man, a football fan. And your name is Harry, how dull it seems, yet you were the hero of my dreams. I can still recall all last summer. I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. All last summer, memories that remain. I can still recall all last summer. I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. All last summer, memories that remain. Bueno, xics, fins així la primera part, que era la segona part del recital. Acomiadem amb un fort aplaudiment a tots els declamadors, artistes i músics que han participat en esta primera part. I continuarem ara sí el recital amb la segona part, que pot ser que passi per així ja. I és el moment, bueno, doncs com dèiem, de donar pas ja a la segona part. Una vegada que entren els companys d'esta segona part del recital, anem a donar pas també a este intermedi. Enguany, en l'any 2024, celebrem l'any Estellers, l'any de Vicent Andrés Estellers, poeta de Burxassot, poeta del poble, com és conegut, i que de segur que heu sentit a parlar a Gemma i a Remei sobre Vicent Andrés Estellers. Així que, en quant entren ja els companys de la segona part, vos hem preparat una xicoteta sorpresa. I és que, al igual que l'any passat, tot el Departament de Llengües ha fet un xicotet homenatge molt senzill, però carregat també d'emoció en este poema que tenim així. Així que, donem un aplaudiment també als que van a participar en esta segona part.
Tercero C, encendem, preiem seient i arrenquem. Apaguem les llums i disfrutem ja de la segona part del 16è recital poètic. Disfruteu-lo. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No tan perill per a dormir, el perill per a velar, en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home ha assumit la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Cal dirà la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, cal la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Pot ser et maten, o pot ser se'n riguen, pot ser et dilaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. La Casa de Bernarda Alba es una de las obras de García Lorca más estudiadas. Se trata de una obra que forma parte de la denominada Generación del 27, donde se narra la historia de una familia de mujeres que sufren la muerte del padre. Una casa que se convertirá en una cárcel, donde la represión y el miedo al que dirán se sienten todos los rincones. La Casa de Bernarda Alba, subtitulada como Drama de Mujeres en los Pueblos de España, fue estrenada en 1945 y terminada el 19 de julio de 1935. Se abre el telón y un silencio umbroso se extiende por la escena, y desde el fondo se oyen doblar las campanas.
vestido verde y me echaré a la calle a pasear. Yo quiero salir. Adela. Ay, la pobre. Cuánto ha sentido la muerte de su padre. ¡Calla! Lo que sea de una, será de todas. Ha estado a punto de verte la criada. Pepe el Romano viene por lo alto de la calle. Vamos a verlo. ¿Tú no vas? No me importa. Como dará la vuelta a la esquina, desde la ventana de tu cuarto se verá mejor. Pues bueno, tú verás. Las particiones. ¿Cuánto dinero le queda a Angustias? Sí. Y a las otras bastante menos. Ya me lo has repetido 3 veces y no te quiero replicar. Mucho menos, bastante menos. Angustias. Madre. ¿Pero has tenido el valor de maquillarte el día de la misa de tu padre? Él no era mi padre, el mío murió hace tiempo. ¿Es que no lo recuerda a usted? Más traes a este hombre, padre de tus hermanas, que al tuyo. Gracias a él tienes colmada tu fortuna. Ese lo tendríamos que ver. Aunque fuera por decencia, por respeto. Madre, déjame salir. ¿Salir? Después de que te hayas quitado sus polvos de la cara, su abona, y ello, espejo de tus tías. Ahora vete. Bernarda, no seas tan inquisitiva. Aunque mi madre esté loca, yo sigo con mis 5 sentidos y sé perfectamente lo que hago. ¿Qué pasa? No pasa nada. Si es que discutís por las particiones, tú, que eres la maldita, te puedes quedar con todo. Guárdate la lengua en la madriguera. No creáis que vayáis a poder conmigo. Hasta que no salga de esta casa con los pies por delante, mandaré en lo mío y en lo vuestro. Bernarda, ¿dónde está mi mantilla? Que nada de lo que tengo creo que sea para vosotros. Y mis anillos, ni mi traje ni me moré. Porque ninguna de vosotros se va a casar. Ninguna. ¿Quién le ha dejado entrar? Se me escapó. Me escapé porque me quiero casar. Con un mar hermoso en la orilla del mar. Bernarda, que aquí... Sí, que me quiero casar. Calle usted, madre. No, no callo. No quiero ver a estas mujeres solteras, rabiando por la veo, haciéndose polvo el corazón. Ay, May, Bernarda, que me quiero a mi pueblo, a casarme y tener alegría. Encerradla. ¡Déjame salir, Bernarda! ¡Ayúdale vosotras! ¡A la orilla del mar! ¡Ay, May, a la orilla del mar! Bajo este clima de oscuridad y depresión surge la figura de Pepe el Romano, un joven apuesto prometido con la hija mayor, pero que a la vez está enamorado de Adela, la bella hija menor. Ahora se producen muchas mentiras, engaños y celos en el seno de esta casa. ¿Dónde está el retrato de Pepe que tenía yo debajo de mi almohada? ¿Quién de vosotras lo tiene? Ninguna. Pero vamos a ver, ni que Pepe fuese un San Bartolomé de plata. ¿Dónde está el retrato? ¿Qué retrato? ¿Alguna de vosotras me lo ha escondido? ¿Tienes la desvergüenza de decir esto? ¿Quién de vosotras lo tiene? ¿Y no se habrá escapado a medianoche al corral? A Pepe le gusta andar con la luna. ¿Qué dices? No me gastes bromas. Cuando vengas se lo contaré. Eso no, porque aparecerá. ¿Dónde está? ¿Quién lo tiene? Alguna, todas menos yo. Desde luego. Pero qué escándalo es este y con el silencio del peso del calor. Estarán las vecinas con el oído pegado a los tabiques. Me han robado el retrato de mi novio. ¿Quién? ¿Quién? ¡Estas! ¡Estas! ¿Cuál de vosotras? Contestarme. Registra por los cuartos, mira por las camas. Esto tiene notas más cortas. Pero me vais a soñar. ¿Lo he buscado bien? Sí. ¿Estás segura? Sí, madre. Es que al final de mi vida beber el veneno más amargo que una madre puede soportar. ¿No lo encuentras? Aquí está. ¿Dónde estaba?
Estaba... Dilo sin temor. entre las sábanas de la cama de martirio. ¿Es verdad? ¡Es verdad! A la puñalada te den mosca muerta, sembradura de vidrio, peso de tus tías. ¡No me pegue usted, madre! Todo lo que quiera. Si yo le dejo, ¿lo oye? ¡Retírese usted, madre! ¡No faltes a tu madre! Madre, déjela usted. Ni lágrimas se caen en esos ojos. Silencio, silencio digo. ¡Ay, qué pellizco de hoy habéis echado sobre el corazón de vuestra madre! Pero me vais a soñar, porque tengo 5 cadenas para vosotras. Y esta casa, levantada por mi padre, para que ni las malas hierbas se enteren de mi desolación. ¡Silencio! ¡Silencio, digo! ¡Silencio! La teua veu és poesia. El teu sentit tremolent i el teu fluir discorren de nombroses tonalitats d'aguts i greus per un passatge divers, quan baix a la corrent del riu per una amalgama d'emocions. La teua veu és poesia i el teu fluir rudimentari aboca sensacions de diversa índole que ens transmeten una serenor de matèria estable i de tobogan de parc infantil, ple de nens i nenes. La teua veu és poesia i el sentit de l'emoció traspuada, baix el gel d'una neu de blanc incorruptible i cristall, entre el paradís de l'os blanc i el caliu de la llar del foc. La teua veu és poesia, blanc i negre, de tonalitat grisa, en l'iglú on les brases cremen el fred del tronc de fusta i on es desfà el foc amb el glaç que sublima el que l'envolta. La teva veu és poesia i és l'isidiós poema més fervorós que hi puc haver en viure i reviure el moment i el pòsit que deia en Roman i embrolla una inspiració furibunda. La teva veu és poesia, posant el fons del meu silleta, perquè en veure positiva ves també la teva gratitud de la concòrdia i el sentiment brut d'edicions indegroses que em deixen de transmetre insulses. La teua veu és poesia i la teua tonalitat afectiva és àcida de cerveser. En remou papallenes a l'estómac i en somou el son somicant. Noves perspectives de reivindicació presublimen la gea que hi sento. La teua veu és poesia, m'arriba pausada i tímidament s'acull en el meu coco, mentre que processa l'informació que m'arriba de tu i assenteix, acollidor, perquè tens la virtut del seny i la lògica de la raó en la vibració vocal. La teua veu és poesia i la teua vívida imatge és quadripenalista, d'aquells per emmarcar en un vídeo de seqüències altíssimes i de moviments amb superba naturalitat, arromangats del vívid directe. La teua veu és poesia i la teua imatge és poesia visual. Entre aquestes premisses, em moc davant la teua presència virtual, quan se'm presenta davant la pantalla del meu mòbil el teu missatge. La teva veu és poesia i no me'n desdiré de dir-te-ho i repetir-te-ho perquè sentir-te com la poesia és la millor veu que puc deixar en aquest poema.
Quisiera que mi voz fuera tan fuerte que a veces retumbara las montañas. Y preguntarais, las voces o te adormecidas, las palabras de amor de mi garganta. Abrid los brazos, la mente y repartíos, que solo os enseñaron el odio y la avaricia. Y yo quiero que todos como hermanos repartamos amores, lágrimas y sonrisas. De pequeño me impusieron las costumbres, me educaron para un adinerado. Pero ahora prefiero ser un indio que un importante abogado. Hay que dejar el camino social alquitranado porque en él se nos quedan pegadas las pezuñas. Hay que volar. ¡Hay que volar! Libre al sol y al viento, repartiendo el amor que lleves dentro. Well done. Bravo. Soy muy sencilla y aburrida también. Las bromas que sé me salen seguro al revés. Pero hay un talento en mi simular. Y es que la gente me escucha al cantar y me hace reír. Orgulloso lo puedo anunciar. Por eso quiero dar las gracias a las canciones que transmiten emociones. Quiero dar las gracias por lo que me hacen sentir. Debo admitir
plena i li sobra el valor que li falta a les meues nits. I es juga la vida, sempre en causes perdudes. Tant de bo que me la trobi entre tantes flors. Tant de bo que es diga Rosella, que m'agafe la mà i em diga que sola no comprèn la vida, no, i que em demane més, dona'm més, i que em demane. És capaç de nadar en el mar més profund, com un superheroi després de salvar el món. On es trenquen les ones, salva una caragola. Tant de bo que em desperte i no busque raons. Tant de bo que començara de zero i poder-li dir què passa en la vida sense saber que l'espere. No, i que em demane més, dona'm més, sense que me'n demane. Si te'n vas, em quedo en este carrer sense eixirà, que este bar està cansat ja de despediments. Com un extraterrestre es posa en el terra i m'ofereix regals que porta d'altres cels. Li regalo una pedra, record de la terra. Me pregunta per què l'home va inventar la guerra i en silenci encara pregunta de coses més serioses. Jo em poso alegre només al que em toque.